Aajuna Nuka Helene Kielsen, Kujataani Campus Kujallermi ilinniartitsisoq, saniatigullu aamma pikkorissaasarnermut pisortaasoq. Maaji qiteqqusimalersoq Nuka Qeqqata Kommunia sinnerlugu Sisimiuni ulluni marlunni Majoriamiippoq. Nammineq inuttut aningaasaqarneq danskisut privatøkonomi pikkorissaassutigalugu. Campus Kujallermi ilaatigut atuartitsinermut ilaasarpoq. Kisianni soorlu imatut pikkorissaanivittut illoqarfimmi allamukarluni siornatigut annerusumik taama ittoqarneq ajorpoq. Taamaattumik assut Qeqqata Kommuniata ima saaffiginninnera nuannerpoq. Taamaasilluni ima innuttaasunut inuup nammineq aningaasaqarnerani takunnissinnaanermik ikiuukkusunnera ima malunnarpoq ila. Taamaasilluni takunnissinnaaleruni inuk qanoq iliuuseqarnissaanut takusinnaalersagamiuk. Pikkorissarnermut peqataarusunninni illit suna pequtigaavit? Siullermik takugakku una eqqarsarpunga naluara uannoornersoq, kisianni eqqarsaatigilluariarakku aningaasanik aqutsisinnaanermut tunngasoq. Taava uanga nammineq isumaqarama aningaasanik aqutsisinnaallunga, kisianni piviusortaa takorusullugu soqutiginnilerlunga peqataarusullunga allatsippunga. Siullermik pingaarnertut sammivakka nammineq aningaasaqarnertik takusinnaalissagaat ullumi qanoq inissisimanersoq. Taamatut imminut aningaasaqarnertik qanoq inissisimanerat takusinnaalerinikkit taava aamma sukkuuna iluarsisinnaanera takusinnaalissagamikku. Ulloq siulleq ulloq affaa ilivitsingajak immaqa taanna sammivarput imminut ullumikkut aningaasaqarneq qanoq isikkoqarpa, isertitai suusarpat, susiortortarpat, akiligassaat suusarpat assigisaallu. Taamaasillugu nammineq ima takusinnaalerpaat aningaasaqarnertik qanoq isikkoqarnersoq. Taanna pereermat ilaatigut takusinnaalerpaat hov ila iluarsiassaqarpoq, equngasoqarpoq. Taava taamaasillutik ima sunik susiortortarnertik, pisariaqarnersoq, pisariaqannginnersoq aamma nalilersuisinnaalernikuupput. Ulluinnarni inuunitsinni sorpassuarnut akiligassaqartarpugut, soorlu ineqarneq eqqaaginnarneqarsinnaavoq, akiligassallu aalajangersimasut qaammatit tamaasa akilertagassarigatsigit tamakkununnga kinguaattoornaveersaarnissaq maani Nukap eqqartortitaanut ilaavoq. Akiligassanut pinngitsoornani akilerneqartartussanut kinguaattoornermi sunik kinguneqartarnera aamma annertuleqartumik aamma eqqartorparput. Tassani aamma pingaartippara uanga, inuk tassunga killitsikkusunnanngeqigami ima ilungersunarami tamaanga killissagaanni. Tassunga killissagaanni assersuutigalugu immaqa inigisaminngaanniit anisitaasariaqalerluni. Ila taanna inuup tassunga killinnissaa ima kissaatiginanngitsorujorujussuugami. Taamaattumik aamma taanna pingaartillugu eqqartorpara, ullutsinni tassunga killinnaveersaarnermi qanoq iliortoqarsinnaanera. Soorunami akiligassat nakkutigeqqissaarlugit kinguaattoornaveersaarluni. Arlaatigulluunniit kinguaattuussagaluaraanni taava kinguaattoorfigisamik saaffiginninneq taavalu akiitsoqalersimagaanni akilersuinissamut periarfissanik ujartuineq. Taamaasiorsinnaagaanni taava aamma ima akiligassanik angumateqqinnissamut periarfissaqarnerulissagamik. Nataline oqarpoq isumaqaraluarluni ulluinnarni aningaasanik atuisarnini nakkutigilluartarlugu. Kisianni piviusumik oqassaguma massakkut eqqarsaatigilluarsimanngilakka atuinikka qanoq innersut aningaasaqarnikkut. Tassa imaappoq, annerusumik naamik. Assersuuteqarusussinnaavit soorlu eqqarsaatigilluarsimanngisatit suut? Soorlu ukua eqqarsaatigilluanngivillugit, pisiniarfimmi suut pisiarivakka, qanoq annertutigisumik pisiniarpunga, pisariaqartitannik pisisimavunga, atorfissaqartippakka. Taakkua eqqarsaatiginagit pisiniartarsimaqaanga. Soorunami tamatta nerisassarsiussaavugut, taava kisianni immaqa ilaatigut pisisinnaasaratta immaqa pisariaqarpallaanngitsunik ila. Neqeroorutit ilaanni pilerinartaqimmata. Kisianni soorlu noqissinnaaneq. Taanna aamma eqqartulaarparput. Uani sapaatip akunnerata iluani eqqarsarpunga, taakkua atuinikka aqullualerukkit aningaasanik sipaarsinnaanngorpunga. Takoreersinnaavara siumut. Aningaasat taakkua atorfissaqartitagut ulluinnarni atorfissaqartitaannatsinnut atorutsigit taava peqassaagut. Nammineq privatimi aningaasaqarneq nakkutigilluassagaanni aqulluassagaannilu aningaasarsiarisartakkat aningaasartuutigisartakkallu aallaavigalugit missingersuusiortarnissaq ilanngullugu sammineqarpoq. Missingersuusiortarnikkut aningaasanik ileqqaaruteqartarnissaq aqqutissiuunneqarsinnaammat. Sippuivallaarluni atuinnginnissamut aqqutissaavoq ilaa missingersuusiorneq. Eqqumaffigisariaqarparput qanoruna isertitaqartigisinga. Qanoq atuitigivunga. Taakkua imminut oqimaaqatigiittariaqarput minnerpaamik. Ajornanngippat isertitatsinninngaanniit atuinerput annikinnerusuunik pitsaanerussaaq taamaasilluta ileqqaarsinnaanngorluta arlaannik immaqa pilerigisatsinnik pitaarusussagutta. Imaluunniit annertunerusumik pisinissatsinnut takorluugaqarit assersuutigalugu immaqa illutaarusussagutta. Taava ileqqaarsinnaaneq aqqutissiuulli ilagigamik. Nuka pikkorissakkanilu eqqartugassaaleqinnginnamik sipaarutaasinnaasut atorluaanerillu ulluinnarni nammineq aningaasaqarnermut iluaqutaasinnaassusii ilanngullugit isumassarsiorfigisimavaat. Pikkorissaqatitta ilaata eqqaavaa nuannarisorujussuuara atorluaaneq. Soorlu nerisassat ullumikkut nerigutta sinneqarutta, taava taakkua sinnit iginnagit taava suliareriarlugit qeritinnissaat. Immaqa assersuutigalugu Big Smile-iaralugit. Taavalu akikitsunik, akikillisanik atorluaaneq. Sorpassuupput taakku iluani paasisakka nuannaarnikkat. Aamma ulluinnarni soorlu nerisassat tungaatigut aamma qanoq atuisarneq ilaatigut takusinnaalerpaat. Taanna illit siornatigut atortarsimaviuk soorlu sinneqaruit qeritillugit? Qeritillugit kisianni nutaanngilippata igissavagut. Isumaqarpallaanngilaq kisianni eqqarsaatigillualerlugu ilumut atorfissaqarput. Imminut isumassarsioqatigiinnermini, oqaloqatigiinnermini aamma takusinnaaleramik sugguunaatigut ila sipaarsinnaaneq. Taannartaa imminut ikioqatigiilluta nassaareerrakkamik aamma isigalugu nuannertorujussuupput. Ilaatigut aamma takusinnaalerpaat immaqa assersuutigalugu immaqa taxakulavallaarsimaneq. Immaqa bussersinnaagaluarlutik. Soorlu tamakkua ersertiterput inunnik ataasiakkaanik. Taava aamma siuliani marsimi assersuutigalugu. Soorlu innaallagissamut, imermut, kiassarnermullu atuivallaarnaveersaarnissaq. Assersuutiginavillugu soorlu immaqa igalaaq ammatiinnarsinnaanngilarput, kiassaat ataattungaanniit ila imaattorlugu. Tamakkersortillugu. Imaluunniit imeq kuutiinnavillugu. Soorlu tamakkua tamaasa annikitsuaqqat isiginarsinnaagaluartut kisianni ataatsimik katikkaanni ila oorerpakulunngorsinnaammat ukiumut ataatsimut. Pikkorissaaneq kommunip aaqqissugaraa pikkorissaanerlu aallartimmat borgmesteri tikilluaqqusiartormat Nataline tassannga isumassarsitinneqarsimalluni unnersiorpoq. Aallartikkatta borgmesteri oqaasia tikilluaqqusinermi nammineq kukiusimanera. Ila aamma isumassarsinarpoq. Inuttut soorlu nammineq ooriuteqartariaqarpugut taakkua sipaarlugit aningaasat. Taava sipaanngikkutta uagut nammineq pissaqarnaviannginnatta. Assorujussuaq isumassarsiarivara una imatut kukiusorujussuartut eqqarsarnipinngikkaluarlugu kisianni nalilinnut atugassanut atugassanngorpata taava taakku atussavakka. Soorlu Nukap oqaatigereeraa pikkorissaanermi siunertaavoq nammineq privatimik aningaasaqarnerup nakkutigilluarnissaa aqulluarsinnaanissaalu pikkorissaqataasut takusinnaalissagaat ilikkagaqarfigalugulu. Soorlu ilaatigut takusinnaalerpaat aningaasat immaqa soorpianngitsunut atortagaaqqanik annertutiginersoq katiteraanni. Eqqartukkagut assorujussuaq pissarsiaqarnerami taava aningaasanik aqutsisinnaanermut nammineerluni piviusumi oqanngikkaanni ajornartorsiorpunga aningaasaqarninnut. Taava takuneqarsinnaannginnami ilumut aningaasaqarnerup equngasumik inisseqqanera. Taava uanga nammineerlunga eqqaassagukku oqarlunga ilumut aningaasaqarnera ajorpoq. Taava allamik ujartuisariaqarpunga ikiortissarsiorlunga immaqaluunniit takunnikkusullunga. Taanna eqqaarusunnarpoq taamatut ilumut ila qanoq nassuernissaq. Isumaqarpunga pingaaruteqartoq. Taavalu qiviagassaq anginerpaajuvoq sumiippunga. Piffissap sivikitsuarakasiit iluani ila takunnissinnaalertoqarnera assorujussuaq malunnarpoq nuannerlunilu. Takusinnaalerpara aningaasaqarneq nakkutigisariaqavissuusoq ilaqutariittut ingerlassagaanni immaqaluunniit ulluinnarni atukkat eqqarsaatigalugit pitsaanerusumik inooriaaseqassagaanni. Pikkorissaaneq ullut marluk ingerlanneqartoq ukunani assilisanik takuneqarsinnaasutut ikittunnguaannarnit peqataaffigineqarpoq, naak amerlanerusut peqataasinnaanissaat neriuutigineqaraluartoq. Kisianni taakku peqataasut peqataalluarput assut soqutiginnillutik taava aamma ammallutik ila nammineq aamma imminut siunnersoqatigiissinnaallutik, taannartaa assorujussuaq nuannerpoq. Peqataasut taakku peqataalluaqaat. Taamaattumik amerlakuluunngikkaluarlutik neriuppunga pissarsilluarsimasassaq. Aamma ilaatigut inuusuttuarannguaqarpoq, inuusuttuaq immaqa 17-18 missaani ukiullit. Taakkua neriuutigivara assut imminut taava inersimasunngulernermini aningaasat tungaatigut eqqumaffiginerullugu aningaasaqarneq ima ineriaaseqalissasut.